ole tleru te ka channel ak lo rom la vek chewa abial pa in chem te avia wangin police in man ni zan khan ram thar tlang veng aizola me che pakhat no thloi kum som limi chuan chem te in abial pa patloi vet police atanga thudon danen me che pakhat le abial pa hi rangwa mola zulai nan kala an ho nuwa ani hnial buai ne ai hnial buai nuwa mai chia hian abial pa hi aban le akut pha avet mi pa hi ngai to mani lo mi pachung ten e fairan thelo wangin ngai che hi ni zan khan manania voina koda shoya jela dalu tumane kum thar tuk nia thil hlenga ni hai a jelo ran khop maya kum bulkan tan dan he nom tak le him taka mang tur ka ni lain theng khat chuanin tol tha mangin bulan tana poisak nei lovin a thena lovin liam thol a jelo thin khop mai pochuni semi pachung telamen e fairan thelu ta jela po dalu tuma a phutok semna a mu ngai re namane chutakara avit to hi mai chia zokania poisa ka nei don lo ti chu hriat sa hetia siam sei manga akal chua pui a mel hriat ngoi ngoi chutakara a injui fo thin ti po a hriat thei dona pochuni se khati chin jong hani se hetil chung cha hingai dan te comment section lama lo ni cheve donia thilen tar lang le lok taila apoi mo sia December ni som thumpa kumsani som ni panga tlaini thlatur thiar pa le zanriek torrential suk tlanga mi khwal eng mozat kanaya ma semo min ho sana eng hi min hnut chhia chun chu ani sia sia suk tlang thlo tu ten khongai taken bol hlo min hnut chhe sak to lo sham ruwo apai na tor kan siama te bol hlo ipai sham shamango tinoron thu chonon siam ni hei sial suk mizoram india ti hian an pe chian ron ta langa achan chu tiang thlanga bol hlo pei chu a hmuna fai thata an ti fai that phai chuanin bol hlo pei te da me te lang sar bi ge me maya ram noya bol hlo piang khani lawa khosang sang mi te ti khan tlang clear tur le an fang tur khan kalkol thina an kal thina ti chuanin fai tak le thinglam tekin ti khan lo ti faya a thlo tu ten ti bal sakhi amoi lawa za thlakani